mina besilo bengiphakamise uThulasizwe Buthelezi. Ikumkani yesizwe samaZulu kumkani Imozulu kaZwelithini ubhengeze ukuba umntwana uThulasizwe Buthelezi nguye inkulumbuso entsha yesizwe samaZulu. uLatoya kudlala kwakhe. Actually, I've lost a part of me. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje uLatoya Hamilton obengumfundi ka-grade 7 nophulukene nobomi bakhe emva kokoyela ngethuba edada kwi-swimming pool kwinkampu yobukhokeli yesikolo sakhe. Sinamkele kwiindaba zethu ngokufranje yandamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Namhlanje isizwe sakwaZulu kuquka amabutho, iintombi nezinye iinkosi eziphuma kwizizwe ezahlukeneyo zingungelene enquthu kwiphondo laKwaZulu-Natal kumsitho wokukhumbula okwenzekayo kwiminyaka e-145 eyadlulayo nalapho umkhosi wamaZulu walwa kwaqhuma uthulu soyisa umkhosi wamaNgesi kwimfazwe yasesandlwana ngomnyaka ka-1879. Ukumkani Imozulu kaZwelithini nobethula intetho ephambili kulo msitho ukwasebenzise eli thuba ukubhengeza inkulumbuso entsha yesizwe samaZulu kwanesekela layo. Kwakungomhla wama-22 kwemqungu kwiminyaka eli-105 eyadlulayo nalapho umkhosi wesizwe samaZulu waqubisana kwakunye nomkhosi waseBritane. Emva kokuwongamela umkhosi waseBritane, isizwe samaZulu sabuya novuyo nogcobo kulo mfazwe. Kwanamhlanje isizwe samaZulu kwakunye neAfrika iphela ithe qolo lokukhumbula ulusuku nanjengoko linembali ebalulekileyo kweli. Inkulu baphathiswa yeliphondo ithi olusuku ludlala indima enkulu kwimbali yoMzantsi Afrika okwabethelele negalelo lalo msitho kwezokhenketho kweliphondo laKwaZulu-Natal. We believe that it is very important that every year we commemorate this day because it signifies our victory. It signifies the power that we have as African people. Nanjengoko isizwe sakwaZulu besingena nkulumbuso emveni kokukhothama kaNkosi uMangosuthu Buthelezi kwemsinzi kunyaka ophelileyo, ikumkani yamaZulu ikwasebenzisa lithuba ukubhengeza uNkosi uThulasizwe Buthelezi njengenkulumbuso yesizwe samaZulu kwakunye noNkosi uChiliza njengesekela lakhe. Undunankulu nina besilo bengiphakamise uThulasizwe Buthelezi. Isekela ndunankulu ngiphakamisa inkosi uChiliza wasemadungeni. Ukanti nengcali kwimicimbi yembali umnumzana Khuthula Thwala uthi ukubhengezwa kwenkulumbuso yobukhosi bakwaZulu kuzisithemba kwisizwe samaZulu. Carries for the Zulu people are the new hopes for what is happening within the royal house. About Thulasizwe Buthelezi himself, remember that he is one person who for some times was taunted to be the next leader of the Inkatha Freedom Party for some time before the name of the sitting president of the IFP happened. But the person who has been appointed is seen and is known to be one of the people who has been mentored by the late Chief Mangosuthu Buthelezi, who has to many people done a great job in terms of being loyal to the Zulu royal house. Ukumkani Imozulu uthi ezesibini usikhethe ngokwemisebenzi yaso kwindlu yobukhosi kwananjalo namava bathe bawazuza ngokusebenza nabo bekhokhele ngaphambili kubukhosi bakwaZulu. Utata ka-Latoya Hamilton ugxeka isikolo iLyre School Queenswood ngokungakhathali emva kwezityholo zokubala intwazana yoyeleze yarhaqwa yasweleka kwi-swimming pool ngethuba kwinkampu yobunkokheli nesikolo sayo kwiveki ephelileyo. Utata wale ntwazana uthethe oku kwinkonzo yesingcwabo sentombi yakhe eMpumalanga namhlanje. Utsho esithi udanile kuba ubezithembile ngomntwana wakhe itishala zesi sikolo. Umzimba ka-Latoya ubhaqwe ngomnye wabafundi selubanda utata apho kwi-swimming pool. uLatoya Hamilton obeneshumi iminyaka ubudala nobesenza ugrade 7 ubeyinxalenye yenkokheli ebezikukhenketho lwesikolo iLyre School Queenswood eTshwane ngethuba egagana nokufa. Kwiyure nje phambi kokuba abazali bakhe bamphuthuma esikolweni kuba beqikelela ixesha lokubuya bafumana umnxeba obika ngokusweleka kwakhe.
Usadandathekile emphefumulweni umama wakhe, utata wakhe uthi ubomi abusokuze buphinde bufane nakuqala ngaphandle komntwana wabo. I will never be the same father again. That one I want to lie, I won't. uLatoya, ulala wakhe. Actually, I've lost a part of me. Usapho luve ngabanye abafundi izityholo zokuba iititshala bezingekho ukuze zibakhele umkhanya ngethuba bedada kwi-swimming pool. I was very disappointed because in Liars School Queensuit ngitruste kakhulu. If they were extra careful, umntwana wami namanje ngasaphila. Udadebo Latoya upalisa uthi uyawusoloko uthetha engqondweni umfanekiso womzimba womntwana wakowabo uqungquluzile. As I tried to shake her lifeless body and wake her up, she was so beautiful. That's when I saw that she was not going to wake up. Inqununu yesikolo imchaze uLatoya njengomfundi obeqaqambile watsho esithi ushiye isikhewu esikhulu esikolweni. We have a special place prepared to always remember that day that we lost one of our angels. Ngethuba kufundwa imiyalezo yokugcwala emswaneni ebhalwe ngoogxa bakhe esikolweni, abahlobo bemi phezu komkhumbi ukunika imbeko. To the Timilton family, you're all in our hearts and prayers. From grade 7 prefect, last school Queensuit. Please find peace in the fact that she is pain-free and forever happy. Intlungu ibibhalwe ebusweni kwizihlobo nezalamane ukusuka kwindawo ebekubanjelwe kuyo inkonzo ukuya emangcwabeni. Ukanti isebe lemfundo eGauteng lithi lizawuphanda isizekabani esikhokelele ekuswelekeni kuka-Latoya. Ungcwatyiwe unkosikazi Violet Siwela obelilungu lesigqeba esiphezulu se-ANC namhlanje eDwarslope eBushbuck Ridge eMpumalanga. Sekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile uchaze okaSiwela njengomntu obethembekile embuthweni de kwasekugqibeleni watsho ebongoza amalungu e-ANC kuba alandele ekhondweni lomfi. Unkosikazi Siwela uswelekele esibhedlele kwiveki ephelileyo ngethuba esenziwa utyando. Emalunga kanye nebalandzeli belicembu le-ANC bahlangene enkundleni yetemidlalo eDwarslope yokuvalelisa kwekugcina lilunga lesigungu lesiphakeme se-ANC Violet Siwela. Siwela ngilomunye wemalunga e-ANC langumkantshubovu lowaqala wasebenta njengelikhansela waze wayofika ephalamende. Kanti-ke bekungumuntu lobekadze angena aphuma etibhedlela wadzimate washona evikini leliphelile. She was loving, she was caring, she was supporting. She was everything that you would need for a grandmother and a mother. She wanted to show us the way on how to be a person who's going to be looked at as someone who's appreciated and respected just like her. She effortlessly navigated various roles and responsibilities within the family, serving as a unifier, a problem solver, and a catalyst for positive change. Lisekela lamengameli we-ANC Paul Mashatile wendlulise emavi endludvuto kumndeni wakaSiwela. When we reflect on Comrade Violet Siwela's life, we must remember the values and beliefs that have guided her journey until now. We all know that if she were with us today, Comrade Violet would encourage all of us to commit ourselves to rally behind the banner of the African National Congress. Mashatile uphinde wachaza Siwela njengelunga le-ANC lebelisebenza ngemandla ekutheni bomake bangene etikhundleni letisetulu ikakhulu labo labasetindzaweni letisemakhaya. Etindzabeni tethu ku-Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela eBushbuck Ridge eMpumalanga.
Ibhunga lezokhuselo lezizwe ezimanyeneyo kulindeleke ukuba lidibane kwiveki ezayo ukuphonononga isigqibo senkundla ezobulungisa kwihlabathi. Le nkundla iyalele ilizwe lakwaSirayeli ukuba lithabathe amanyathelo okuthintela izenzo zokubulawa kwabantu kwimfazwe yaseGaza. Le ntlanganiso ibizwe lilizwe lase-Algeria kwaye iza kuhlala ngoLwesithathu iveki ezayo. Emva kwesigqibo senkundla yobulungisa yamanye amazwe izolo, ubuphathiswa bemicimbi yangaphandle Algeria bufake isicelo sokuhlalwa kwentlanganiso eza kuba ngumhlahlandlela kwesi sigqibo. Kananjalo iingcali zikholelwa ukuba aliqela amazwe aza kuchasana nelizwe lakwaSirayeli kwintlanganiso yezizwe ezimanyeneyo kule veki ezayo. I think South Africa now has its work cut out to go and monitor whether that fourth point by the judge president will be adhered to, that Israel will change its conduct radically from yesterday and the next 30 days. The evidence I've seen so far doesn't bode very well. Inqanga yaseburhulumenteni uGqirha Semgoma uthi esi sigqibo siqinisekise umgaqo-nkqubo weli loMzantsi Afrika ongoxolo nokhuseleko. This development essentially reaffirms the foreign policy of South Africa, which is anchored on creating a better world informed by the values of issues related to peace, stability and security, and the promotion of human rights. Kambe kubonakala ngathi oku kuza nenguqu kule ntlanganiso. Kanti abantu baphefumle kwinqaku lethu langaphambili apho besibabuza khona ukuba lungaqiniswa njani ukhuseleko labantwana xa bephumene ezikolo. Mna ndibacebisa ukuba xa bephinda behamba nabantwana bahambe nabantu abazawugada abantwana qha bona umsebenzi wabo kuloo ndawo bazawube bekuyo. I-SGB bekumele ibe khona xa abantwana bephuma nesikolo baqinisekise into yokuba ababi bodwa abantwana. Engathi-ke nothisha bengaqikelela ukuthi uma behamba nezingane benze sure ukuthi bayazigada azisuke emehlweni azo la esuke zikhona bebe nesiqiniseko sokuthi iy'ngane bayazibona ukuthi ziphelele. Isikolo xa sibona into yobana ootitshala abazukwazi uba nalo ithuba lonakekela nokuqinisekisa abantwana uba bakhuselekile, maliqashe abantu okwethutyana abazawuqinisekisa ncakasayo into yobana abantwana bakhuselekile. Ootitshala banyule noba ngabazali abambalwa abazoqinisekisa uba umthetho ungqingqwa kujongo lwabantwana. Okubalulekileyo kukuba abantwana ngalo lonke ixesha bahlale behamba kufitshane nootitshala babo. And futhi umntana ongakwazi ukuswima makanxibe ivest yokuswima, angazingeneli njengongathi uyakwazi ukuswima. U-Edward uthi kufanele kubekho abazali abahamba nootitshala bajongane nabantwana besikolo kuba kuyacaca uba umntana lona ebengenaye umntu ebenokumhlangula. Ivolontiya liyafuneka ujongana nabantwana uThweseqonce. Talwando vele muthi msasazi ootitshala mabenze umsebenzi wabo ngoba ngabo abahambe nabantwana balahlekanga xana bephaya kwaye babagade uThweseqonce. Unikwanto Mkhanya uthi ukhuseleko luxanduva lootitshala kunye naye uprincipal ukuze ziganeko ezinje zingenzeki mabasoloko beselusweni abantwana besikolo ngalo lonke ixesha xa kuhanjiwe. Iindaba Zethu. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisa le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Abahlali baseShoshanguve eTshwane kwiphondo laseGauteng bathi baxhalabile liqondo eliphezulu lolwaphulo-mthetho okukuze emva kokuba kuphinde kwadutyulwa kwabulawa abantu ababini kulo mmandla. Kungoku nje abahlali bathi urhulumente makaphose umrhaji angenelele bakuvakalise oku kwindibano eququzelelwe ziinkokeli eziphezulu zombutho EDA namhlanje. Kulo nyaka uphelileyo iPitoli yahlala kwindawo yokuqala kwezona zixeko ziphala phambili kulwaphulo-mthetho kweli lizwekazi leAfrika. Oku kungqinwa nazinkxalabo zabahlali baseShoshanguve abathi baphila ubomi bentshontsho. I'm a resident of Jukuleni Block P. I get affected every day. As I'm talking to you now, last night 2 people were gunshot in my area. So it's ongoing. It's every day, and there's obviously no capacity with regards to Richard Police Station.
Namhlanje abahlali bafumana iqonga lokubika imbilini yabo. Even services, life that should be saving lives are also affected. Your ambulances, for instance, you would call an ambulance and they'll tell you no, the ambulance is closer, but then it's waiting for the police to escort the ambulance to come and attend the patient. And with life-threatening, there's no telling what could happen. Abasemagunyeni bathi abasonganga zandla. Now I know that the Tshwane Metro Police is not yet in a perfect condition, but certainly we're seeing improvements, especially along main routes. We're taking crime measures, but the South African police has the mandate to investigate crime, especially murder. Iti ukuqobisana nolwaphulo-mthetho ngumngeni owulingeneyo. We can reduce crime. We've done it in the Western Cape, where we govern under very difficult circumstances, not being in charge of the SAPS, but obviously providing us additional resources. And our message to people in Gauteng broadly, but in places like Shoshanguve specifically, is that this sort of violent crime doesn't need to become a daily occurrence. We can fight crime, but it requires a political will to do so. Abahlali bathi banethemba lokuba izikhalazo zabo ziza kuselwa iso. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Ulibekile ibali badikela futhi kwavakala kaloku kuMzantsi Afrika kuphela bethuna nalo kiqonga lelam apha kwidesika yeMozulu mna ndikuThabile Makhaphela uMamthembu Ngoza namhlanje nangomso nansi iMozulu. Siyayivula kaloku uqwalasela kayibukele ngokubanzi iingxelo zethu kaloku zokutshisa kwelanga apha eMzantsi Afrika ukuxhapha kakhulu kule mvula nokubhudla kwemimoya kuwo wonke nje uMzantsi Afrika kuphela. Lokho intle kakhulu incomeka futhi ke laa Mozulu phaa ephondweni lasentshona kolo njengaphaa kaloku koFredendal bevuka ngamafu phaa ngephi bavala usuku ko-30 degrees. Kubukela bekhaya amaqolo wethu aphansi laphaa kabulewe ngomso sivule kaloku phaya emakolo njengaphaa koBurgersdorp kuyatshisa ngorhatya ngamashumi 3 nje ekhatshwa kaloku sisithathu. Nazo ke kuthi mina mbukele sijoga kwimozulu ukuthi apha kumbindi eMzantsi Afrika liphondo elo lase-Free State njengaphaa koFrankfurt bevala kamandi usuku ngenqangatsini namafu nje angephi ka-33 degrees ngorhatya. Naso kwakhona ke emzozulu uzinzileyo apha ekhaya bokuluthaleni 163 ku-DSTV entshona koloni Fredendal ngasenqwemeni ngu-18 phaa ekuseni baqukumbele balivala usuku ko-30 degrees ngorhatya lwangomso. Bethuna mbukelo wam ozinzileyo apha ekhaya nalo kaloku iphondo laphaya kaloku eNorthern Cape ngomso Kuruman bevuka phaya ekuseni futhi nguye kaloku la 20 degrees bavale kamandi usuku lwabo ngomso futhi ngamashumi 3 nje ekhatshwa kaloku sisithathu. Naso ke imozulu phaya ephondweni futhi kuseNorthwest kwasekuseni eFreeburg neziphaluka apha ngomso kula 16 degrees bavale imini ngeentshizane zemvula ka-34 degrees. Ukade ke bukela kasixoxela kaloku imozulu ngokubanzi apha ephondweni apho sisaza zakhona thina eRandburg eGauteng Bosonspruit ku-16 degrees phaya ekuseni imiyoli lamozulu namafu kabe phaa ngorhatya ngomso ka-28 degrees. Bethuna mzotsundu apha ekhaya nantso kaloku imozulu kumantla apha eMzantsi Afrika elo phondo ke yiLimpopo njengaphaa koThabazimbi kuyatshisa kamandi namafu nje angephi qabaqaba phaya ngo-31 degrees phalaburu ekuseni ku-21 degrees omyolito opholeleyo. Zebejeje kwakhona phaa kwelaa phondo lapha kaloku empumalanga iindawo ezifana phaa yesikhukhuza ngo-21 degrees basonga usuku lwabo ngamafu nje angephi angabandi kakhulu ke mbukele ka-32 degrees. Vuma ke mzotsundu ndiqukumbele imozulu phaa kaloku phaa ephondweni lakwaZulu Natal njengaphaa koLady Smith ekuseni ngo-16 degrees bahambe nosuku lwabo lumyoli kamandi phaya ngamashumi 34 naphaya kaloku Newcastle ekuseni futhi ngo-60. Bethuna ke itsho imeko kwidesika yam yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limyole. Bukelo ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 oogxa bethu baza kuziphaka zishushu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.